39 Manu constituency ni bisingo kwlainai Kalai Bazar ADC village o kaisa Tipra Mothani bisingtwi kha dumani himota khlaijakha. Aro o phaiwi manjakha South Zonal ni Chairman MDC Debojit Tripura tei YTF ni Vice President Sihanu Mok. Aro o teibo phai manjakha Tipra Mothani adongrok siklani tei podre pod bedekni adongrok phai manjakha. Paithago kok narwkha bwskang Greater Tipraland ni sanmungo teibo kwrak khlainani bagwi siklarokno phan kwrak khe tisa. Choba cholinai, cholinai, cholinai. Hano chini nai gobang khlainai, khlainai, khlainai. Hai khe choba cholinai, cholinai, cholinai. Hano nai gobang khlainai, khlainai, khlainai. Tobonai, tobonai. Tobonai, tobonai, tobonai. Husiar, husiar. Tipra Motha. Ba chini bwrwi rok tini kwbangma jagao wak adar rwphai tongphabo, mai mui singtai tongphaiphabo tini thangliya. Tini chini kok naswk gurutto rwui khnamani bagwi paiphlaiya norokno hambai ma rwo. Tini iro phai manjajak, tini chini Central Youth Committee ni Vice President, tei tini oro phai manjajak Central Committee ni member, tei chini district ni President, tei chini YTF ni chini 39 ni chini President, duijon tongo, YTF ni kaisa, tei chini party ni kaisa. Tei oro achukjak chini bwrwi bodol YTF ni, TWF ni bwrwi rok, tei ro joto khnanai chini dokan pat o achugwi tini chini dokandar rokno ani khani hamjakma paiphlaiya hambai ma rwo. Tamni hinba, norok bo aswk kosto khlaiwi tini joto pal khlaiwi iro phailaikha, aboni bagwi jotono paiphlaiya hambai rwui chini bubagrani wngwi chobani chibai norokno yapharo. First o norokno kisa sa golpo hai ma sana muchungo. Tamoni hinba golpo wngkha wak masa jokhon palukno, wak jokhon adar rwno, wak hai suk tei santi aro kwrwi hwnwi wak uansukphu. Hwnkhe jokhon dire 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 bo kotor wngwi thangno, aboni pore hwnkhe o wak tamo hin, mani nwng naidi wak rok emon jaga tonjago je kholom, je o kaham mani twi gana omo hai khe jaga o tonjago. Thik chini borok rok bo omo hai no wngwi tongo tabuk. Wak je adar pwrwng khaino adar majago. Tabuk chini dophani je kubuini party khlainai rok tini sankai mannai bo tongnai jaga tongo. Hai phano tini last porjonto khai bini bwkhakno yapharwi ma rwo, bini bwsakno yapharwi ma rwo. Thik obo hai chwng uansugwi naidi, chini Tiprasa rok, chwng tabuk je suk santi hinwi tongo hinwi uansukjaknai je tongnai rok, last porjonto khai bini bwsakno abwi ma rwnai. Aboni bagwi chini Greater Tipraland nango takhuk tei bukhuk rok. Tini ang sani muchungo norokno kwbangma din wngkha, 70 bosor lai thangkha takhuk tei bukhuk rok. Chini bubagrani bwkhago mukti klaio, tamoni hinba chini je jati dophani ostitto tongnai je kwrwi, aboni bagwi se bini bwkhani dukho kao, bini bagwi se tini chobago mangkhoro takhuk tei bukhuk rok, tamoni hinba chini je jati tongnai, chini je ostitto tongnai, chini je takhuk bukhuk tongnai, chini je cherai khenai tongnai, borokni jibon borok thangno, borokni jibon i Tipra hago tongwi manai de, na kuli hai khe chwngbo bidesh bidesh thangwi lama rogo samung tangjaknai wng thangno. Aboni bagwi se chini bubagra uansukjagwi tini mokolni muktwi ma khiklaio. Tini o chino, chini jara youth tongnai, chini jara bwrwi bodol tongnai, tini nogo achuk tongmaliya, chini jati ostitto rokha khlainani bagwi. Aboni bagwi norokno bubagra kaisa kok sao, thansa wngdi. Thansa wngkha hwnkhe chini Greater Tipraland mannai takhuk tei bukhuk rok. Chini Greater Tipraland tei bisi kwrwi kha, tei 16-17 mas jodi norok thansa wngwi tongkha hwnkhe chini Greater Tipraland mannai. Phainai mas rogo chini bubagra sao, chwng Delhi thangnai, chini Greater Tipraland sanwi no tobonai. Aboni bagwi chwng joto tiyar ma tongnai takhuk tei bukhuk rok. Aboni bagwi norok bo ready ma tongnai. Tini chini youth rok ready ma tongnai, chini bwrwi rok ready ma tongnai, chwngbo jate o wak hai phaljagwi chini jatino, chini borok dophano yapharwi ma rwya twi. Aboni bagwi chwng tabukni simi chini bwkhao kosom ma chanai, Greater Tipraland wngya sak, chwngbo pal baksa khlai thansa khlai chwng tongni nangnai hwnwi ani takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwi phaidi chwng tini ni simi uansuk lainai, chini thansa wngkha chini main, chini thansa wngkha chini unity wngkha chini borok dophano ostitto rokha khlainani lama. Tamoni hwnba chwng sai mano 2026 salo delimitation wngnai, delimitation wngnani swkang chwng Greater Tipraland nango takhuk tei bukhukrok. O Greater Tipraland no choba mangkhornai, tini bwrwi tongkhobo, tini youth tongkhobo, chwng dole dole kok khlai bwchaui chini Greater Tipraland no chwng yago larwkna nangnai takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwi chini fight kuphur kosom ya, chini fight wngkha jatini ostitto rokkhani. Aboni bagwi phaidi chwng joto pal khlaiwi bubagrani loge rwlainai, bubagrani loge ma rwnai, wngya hwnkhe chini ha ostitto tonglak. Aboni bagwi ani khajani maya gwnang takhuk tei bukhukrok, tini norokno sana muchungjago ang. Tini o kwbangma borok tongo, chwng tini o khutwng rwi miya, chwng tini o rega samung rwi miya, abono twibo chini bwkhao dukho nangjagwi tongo. Aboni bagwi norokno sana muchungo. O kisa sa manwini bagwi chwng dukho nangyaui, nuk khumsani bagwi dukho nangjakyaui, latrine nuk khumsani bagwi dukho nangjakyaui, chini Greater Tipraland se nango. Abo bai chwng mwthangjagwi maya. 70 bosor chwng latrine nuk mankha, nok mankha, hai phano chini je birman nangjak, o jaga no jaga tongkha, kwlwrwk kwlwrwk chwng 30% wngwi thangkha, teibo komwi thangnai. Jodi chwng Greater Tipraland maya hwnkhe takhuk tei bukhukrok, o manwi khwnwini bagwi chwng choba ongkhormani ya, chwng choba ongkhormani wngkha chini Greater Tipraland ni bagwi. Aboni bagwi tini o bubagra bo sao, tini ang tamoni ongkhorba, tini watwi sisagwi, tini satung ni satung hwnyawi, chini dophani bagwi ongkhoro takhuk tei bukhukrok. Tamoni bagwi ongkhor, nini ani ostitto rokkhani bagwi se, tini o bubagra le je jaga mwthangwi tongmano, tamoni tongya, nini ani ostitto rokkhani bagwi takhuk tei bukhukrok. Bo sabo, jodi chini dophano chwng jodi larwkya hwnkhe, chwng jodi chini dophani ostittono jodi larwkya hwnkhe, tei bisi din kwrwi. Nini thani, chini borok dophani thani duita lama tongo. Kaisa wngkha Greater Tipraland larwgwi chini dophano mwthangnai, tei kaisa wngkha 2026 salo thangwi chwng chini borok dopha kwmanai. Aboni bagwi last fight, aboni bagwi chwng last fight o joma joma khlaiwi chini bubagrani loge ma rwnai takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwi jara tini iro tongnai, kwbangma kwchwng kuphur wngnai, tini o chwng politics khlaiyaui phaidi chwng choba ongkhorlainai, chini hano chwng larwknai, chini hano chwng ostitto rokha ma khlainai. Aboni bagwi se chini choba, tini o chini bubagrani choba, aboni bagwi se tini o chwng leadership nangya, chwng leadership sanya, chini leadership wngkha chini bubagra se, chwng joto rwni leadership, tamoni leadership, Greater Tipraland ni leadership takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwi se chwng thansa ma wngnai, aboni bagwi se chini choba ma tongnai, ani khajani takhuk tei bukhukrok. Norokno tei last kok kaisa sani muchungo, chwng tini o Delhi o thangwi Jantar Mantar achugwi tamni bagwi thanba, chwngno Tripura ha o tongwi chwngno kuno din Greater Tipraland rwglak. Chini Greater Tipraland rwnai ekmatro Delhi ni borok se. Kwbangma borok sai thangkha, norok sai mano. Agini somoy bo jokhon ADC kwrwi, o somoy bo sabo tini rokto debo kintu ADC hote debo na hwnwi sajak tongo. Hai phano tini jokhon chini Bijay Rangkhol, chini, tamni hwnai bini bung ta tongo. Samacharan Tripura, Samacharan Tripura, tarpore Bijay Rangkhol, kwbangma borok jokhon thansa wngwi, pal baksa wngwi, jokhon choba ongkhor kha hwnkhe, chwngno ADC rwnani baddo wngkha. Aboni bagwi tini o chini bubagra ongkhorjak, chini choba ongkhorjak, bubagrani loge jodi thansa wngwi phunuk kha hwnkhe, 16 masni bisingo chwng Greater Tipraland nai phunuknai. Aboni bagwi se choba, o choba o joto pal khe ma bwchanai. Tini o rokto debo phano hindi, tini o ha riya phano hindi, tini o chwng joto thwi rwnai phano hindi, kintu obo kuno din larwk manglak. Jokhon somudroni diyo jokhon phaino, joto hugui twlangma hai, chini bubagra bo hugui twlangnai Greater Tipraland o phainai. Abo se chwng nango, abo se chini naharmungni nangnai, chini bwkhao tongni nangnai, chini thwio tongni nangnai. Chwng agini bo rajani jugo bo chwng rajotto, tabuk bo chwng rajotto ma khlainai. Chini ha chini sason ma khlainai, abo se chwng nangnai. Ani takhuk tei bukhukrok, belai kok sana muchungya, kwbangma borokni samung tongmano, tini o hai phano norokno mela mela khabai khukbai hambai ma rwo. Tamni bai iswk jagao tini sonda jorao bo norok chini bagwi chwng bai baksa khlai pal khlaiwi bubagrani choba ongkhormani bagwi. Aswkno sawi jotono hambai, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, jotono khulumbaikha, hambai.